Ko' mèlè tadâ'. Duh, ghi' nelponna na-kana. Halo, bâdâ è dimma, Cong? Yâ, dâ' enna' ghâllu, engko' andi' parlo. Oke, oke, oke. Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam. Yâ, toju' dâ' enna' ghâllu, Cong. Bâdâ apa, Bun? Anu, Cong, engko' mellèaghi roko'. Adhu, Bun. Jhâ' karo kèng mellè roko' tèkèr nelpon engko'. Kèng ta' bisa mon mellè dhibi', Bun. Ro-sorowan dhiyâ. Ko' ta' apa can engko' dhiyâ, jhâ' engko' dinna' kalèbun. Ghi' engko' ta' èberri' dana bantuan polè, nyengngèr colong ghi. Ta' mangkat dhuli. Iyâ, Bun. Ayo la. Pèssèna bâdâ, Bun? Pèngngaghi ghâllu. Ma' bisa adâ' iyâ, Bun. Kan kakè sè mellè roko', pas engko' sè soro majâr. Dhâggi' mon andi' ta' lè ghântèna, Cong. Enjâ' caca rèya. Ta' mangkat dhuli. Iyâ, Bun. Ayo la. Cong. Apa polè, Bun? Jhâ' kaloppaè mèlè bân korèk, yâ. Enjâ' mon kalèbunna. Pas tandhâ rogi sakalè. Mara mon andi' korèk èontal. Bâh, nèka cekka', Cong. Iyâ, Bun, iyâ, Bun. Huh, ta' kèng cè' nyaman ongghu dhâddhi kalèbun. Tinggal du-noddu. Ta' sia-sia lambâ' engko' sè makalowar dana bânnya'. Apa kalèbun? Selesai, boy. Bi' sapa soro kenalan, Bi'? Kenalan dâ' remma, Lak? Bi' sapa soro rowa, mandhâ soro. Yâ, mon jhâ' kalèbun nyoro dhâggi' ta' mèlo bantuan dhâggi'. Pasa'an. Ih, kètèng. Mula bâri'. Bângal la kètèng. Ta' bângal. Bâdâ kalèbun, yâ. Bherrâs ta' andi' bherrâs apa rè? Pola ma' kalowar bantuan. Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam. Ta' soro toju' ghâllu, Bun. Penting, jâ'. Mon ta' penting, ko' ta' narèma tamoy. Cè' dhiyâ naghi, Bun. Iyâ, penting rè, Bun. Oh, iyâ, mon penting, dâ' enna' toju'. Iyâ, Bun. Bâdâ apa, Lè'? Ko' nya-tanya, Bun. Atanya apa? Dana bantuan sè dâri pamarènta rowa kalowar, Bun. Jâ' biyasana tangghâl 10 la kalowar, Bun. Ghi' ta' kalowar, Lè'. Ma' buruna, Bun. Jâ' biyasana bulân sèttong la kalowar, Bun. Ongghu ghi' ta' kalowar, jâ' kalowar, ko' ta' lè bâgi bi' engko'. Masa iyâ, Bun? Itu dulu, Lè'. Ko' ghi' ngangkat telepon. Alasan ghulâ, Bun. Bâru dâteng kalèbun, yâ. Kèng ghârâ tanya dana bantuan. Pas ta' ghellem kalowar kèng dâ' remma dana bantuan. Pas kèng kalèbun apa salbut. Bânnè nga' lambâ'. Ayam kalèbun rè. Ta' ro-karowan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dimma kalèbun, Bu? Bâdâ è dâlem, Lè'. Ghi' nelpon. Na' toju'. Oh, iyâ, Bu. Kèng andi' parlo ka kalèbun, Lè'? Iyâ, Bu. Andi' parlo apa, Lè'? Atanya dana bantuan jiyâ, Bu. Engko' dâ' enna' aku ta' kèng atanya jiyâ kèya, Lè'. Terros apa ca'na kalèbunna, Bu? Ta' kalowar, Bu, ca'na, Lè'. Lah, bi' bisa ta' kalowar, jâ' biyasana bulân sèttong rè la kalowar. Ko' ta' iyâ, Lè'. Tapè ca'na kalèbun ghi' ta' kalowar, Lè'. Engko' ta' yakin jâ' ta' kalowar, Bu. Jâ' biyasana ta' toman tellat. Makè tellat palèng 2 sampè' 3 arè. Pèkkèr-pèkkèr iyâ kèya, Lè'. Anya satèya rèya tellat cè' abiddhâ. Sènga' kèng èkorupsi bi' kalèbunna, Bu. Bisa jadi, Lè'. Jhâ' ghân-aghântè kalèbun satèya rèya arassa kèng odi' cè' sakè'en. Ta' enga' kalèbun sè lambâ'. Cè' jhâuna bân kalèbun sè lambâ', Bu. Ghellâ', ghellâ'. Yâ, lumayan, Bun. Andi' parlo apa, yâ? Katanya dana bantuan jiyâ, Bun. Mon untuk bulân satèya, Lè', kita keluar, Lè'. Lè, tao mon bulân dâteng. Yâ la, mon dhiyâ, Bun. Ko' ghi' molè, Bun. Yâ, mon dhiyâ engko' molè kèya, Bun. Iyâ, Lè', apa, Bun? Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam. Yang kalèbun soro mellè roko' ta' korangan. Ta' bisa ngaraja ajhâlâna dhibi', kok. Andi' sokong marayu, ah. Tao. Nang, ini sapa sè mèlè kalèbun lambâ', yu? Iku ta' kakè, Lak. Bângko', Cè. Hah? Mon la tadâ' pèssèna pas ta' enga' ka orèngnga. Ayo, Kak. Ya, Bun. Oh, iyâ, iyâ. Anu apa, ya, Bun? Jhâ' kèng atanya dana bantuan keluar apa enjâ'. Ta' kènè iyâ, Bun. Keluar ka, Bun? Mon untuk bulân satèya ghi' ta' keluar, Cong. Pola bulân dâteng. Masa' ghi' la keluar, Bun? Biyasana bulân tong la keluar. Oh, lagi bolo ghi' ta' keluar, atanya terros rèya. Dhâggi' mon la keluar, ghi' ta' èbâghi bi' engko'. Ta' la kella la molè. Ayo, Lak. Bun, entar roko' apa, Bun? La, la, la. Roko', rit-ngirit, tangghâl towa polana. Masih cerrè', Bun. Bânnè kèng cerrè', Lak. Kèng rit-ngirit. Kita le padâ, Bun. Ayo, kan, Lak. Oke, nyambit rèya. Dhâggi' kok. Ya, wis, ko' molè, Bun. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enjâ' mantan masyarakat. Emma' dimma' kèng la atanya dana bantuan kabbhi. Paya rèya.